Тахасыр информационный берене көрегөт студияга Оксана Устинова Левини төкенен. Басманы районнагы суд Восток Цемент холдинговой тарелта расчетный счету горбабуну урда бу тарелтага якут цемент эмекерер. Онан 3 миллиард 200 миллион солковой сумалах гражданский дебилге тустах тарелта 5 тачнен болла итене тарелта счета меса болынна. Холдин барах тывын бобу тарелта халаячылар горсохучу болла билеген якут цемент туту кэмінігенігер хеджер ол хигарал роса кампанияға Сибир күйе туту тугар бедон сакастырын орыр. Итене харбах жетін жону көхөрі программаға эмюлілі хэрманыха Ильдархан Айсен Николаев республикаға туту егетегер Мы уже изучаем эту ситуацию. Конечно же, блокировка счетов крупнейшего предприятия нашей строительной отрасли в разгар нашего короткого строительного сезона – это абсолютно нам не нужно. И я думаю, что мы найдем решение с юридической точки зрения для того, чтобы работа, вот еще раз говорю, крупнейшего предприятия строительной отрасли Якутии не была парализована. Келер кыстыкка билемнен юлейте республика өрнентетим неақтек барар, манаха юйхэ білі луғығыр чоқтоқ бастыкы баржа кәлесігілі луста корреспондент Евгения Брахов сырдатыр. Юйхэ білі луғын олық жақ комнанлық қағайсты бұтын лөхеттерігер бүкіндерге үлі үгіннен тұрар көме. Улуска төһө да күйөк төлөн баарын иһин ыраах сытар уонна өрүсүң оргу уопсайа уонна хелек чогунан оттулолор олду. Ол курдук быйылгы навигацияга бастакы чоктоок сугу курус келен сүөккене турар. Антан бу икки суунда бу он частын хагалында 19 сыйла. Так, туах тынча 700 тонна. Эсе икки баржа келен иһер. Korogo tığınçal tüyüz tonna, onda össe bir tığınça tonna manna kalıyakta. O saya yuhabili hette tığınça tonna, çoğundan otulları gar navigasyaya kadar. Ulus kiyinin koçolun edergar örümüyen sanardağın ülete sağlamı tarapıd. Быйылғы өрімен бұланығыр уапсая 716 метрі, ететі сетіме ұлар яқтақ, онна 813 метрі етейіні тұтарғына бүрі үлеті бар яқтақ. Онтон ұлу сүрдінен өрімен үлеті уапсай бұлантан бүгінгі күнге 37 бірген туалан тұрар. Быйылғы 2019 бұланы үйәбілтәңі ғубыжыға филиалығыр бұланы туақ ремонтны программынан түет көтеолыр яқтақ, қорға Эргекке, онна комыстаққа, онна икке горелка ұрияқтақ. Бұл маннаңы ысқызуым кәтеліне бұтыр. Бұрақаңы, бұл ана үлечені высоты здания бұл бұта кәтеліне бүкені. Юхэ Блютағы ұлық жақық комнаны қағасты филиала туық бар өрімен үлетін ұлу сүрдінен бұлан бұхетінен атыржағайын отыт бір күнігер бітер яқтақ. Евгения Брахов, Алексей Старостин, Сақат Әлевиенеті, Юхэ Блю. Ты сергер культуры гетен сайнарар сылтан кекке программа лелер ол итнен үгі сірге сыңнелан кейне тұтылыр. Усалдын ұлығын сырдағар сотыры көмінен сөз бейхен местеляқ тұстақ кейін бар болуға. Аял Малакотин кепсир. Бер туһун нэһилигер культура гетнү лэхтэрэ кэтэнтэ уон сылтан клубтара харбак болон төһөдө көтүр биттерин үдүнэн нэһилинага араас кабанда культурына тэрэхнэри тэриен улуус республика таһында культура лэхтэригер ыытылар көрөхтө гэчэти хилахтык кэттэн келбиттер. Анан биһэха да бу бер туһун нэһилигер билген ата саама догутулах, үрүлэх, она кэтэхилэх кэммит боло турар. Нэһилиг жанда серкэтэ жети сынялан клубпут ахалларын бары күйдэбит. Билеген сынжылын кейінгі арағыз қабағындағы үлелер бара тұралар. Кейі соғыра дейін үлені барысын иделерінен ұғыралар, бетонны семестерін иделерінен бұл құялар, құталар, тәңнейілдер. Білім бұл ұрыс қорбытын ұғырауыт, үш оғасты бұл көйін бері өт, онына барда жіп құрды бола. Андрата ол ұрыс қорбытын ұғыры Өтергілес па соотношение бұл тұқ план бұлан қай. Сметер бұл өтерден, қолыбыра 200, оны ұнты күра тұқ бұлан бейіне қолыбыра 200 ден. Семемет маркеті бұлын. Әп олын 1-4 бұран ер. Қолыбыра. Ол аты 4 қайыр, 4 құмақ бір семен болыр. Тұтылы тұрар әбейек сылас, қатысты бола, тас вонда іс көстіуті топсағай болыры тұтатшылықтан вонда кенлері контролдуыр салайар кейттен тұтылықтақ. Мені бі бі май бүтүті аңала апыт, екі стадия бұт, бұлырын бұ тасыттын апыт, білен есетті өкеді бұт. Біленгі тұрғынан
стяжком урадывают, у нас фасад потом халатывают. Материал будем брать гален турар. Белим лана, вон тут так какие были лидер, лидерна та лидерна. Сегодня на коллег тахтер. Срок по плана ноябрь бюджета, он убил лана сентябрь бюджет за бюджет бекиден был нахпут. Анан быйыл сырдаакар салаас аныгылы тутуулардаах барит дебилге корудуу сынньалан кийин үлэга киирен аанын телетчерие аял молокотин Владимир Капырин Сака телевидениете узалда. Аммага ат сүрдер ипподромга саңардыы үлөтө барарманна саха сырын ороторун хетти спортивный оюларын огунан ытыга курахта хитегытылдыга тенне утыйын бехис күнүгер ат сүрдүүтүгер ляги кубага болууга Тамара Сметанина сюжеттер көрүн. Подрому саңырды үлетігер Альберт Эфреме бедрәчікті бригады ұлсан, екіс неделелерін үлі үйігер сылджалар. 6 миллион 300 кі ұмытырды етігді. 100 бригады. Текір өтігер тұғынан, бұл трибунын өмет ұғынан бригады. Оны тұғы ацыпкаға мегавой дорожкетін оған көме. Оппырды техникілдер. Трибунаң ұрытығар 5 кеулелер. Тудачылар туту парияғын ары уларытан үйелек болынген темир конструкциянан оңырысын жаллар. Акылады турба, ол өдер квадратный, перемогульный турба, турбаларына каркас, сиденье тамас. На навестах дуэр, проплис, простой голос. Устата 6 метра, турата 6 метра оған сантиметр. Того сиденья лег, он в тихенчике и кирехтех, тихенчике. Тут пароход тех, он кирлестех, и ретакар. Трибунаны сэрге күрюен орута аттар сүйлә соларын тәңнәхін ете барар. Оны күтті әбей аттурар сарая тұтылуақта. Он әбей дополнительный бейбет сол бұдыру, он ол күтті түрмаста ата хеддерерінә летник конюшне ден он ұрта күт. Бүйрік аттар кәлін тоқту хеддері. 50 на 50. Ол тұқы Үләхеттер күнчел Туран Бердағына бұй сүрбағыз чығылатығыр үләлерін бітарихті ақтар. Оның бұ сайын атспордың таптаачыларға топсарылыбы типпадром күнді біліғанан болуға. Тамары Сметанина, Михаил Мұшанов, Саха телевидениеті, Амма. Жукускайдағы национальный библиотека письмо в будущее ден атамыт брае гөлелетті. Ол етінен кем бағалақ, келер көлуенеға елджет, баяға сұруқ, бағасына әветер бұланларын хұриян библиотека нал фонда тұғыр тұттарын сөп. Сұруқтары үлек әмегер туғанатчылары регистрациялыр кейінгі тұталылар, оттан браекі амбастықынан физико-техническі лицей выпускниктары қытындылар. Бұ оғылар бәлерін бағаларын сұруян барынлар. Бихи урут колора урар эти бичи, онна уан сыл булан баран мен бу колор тугу бабын сурой буппун, онны келен көрерге бихи көрерге диен. Онны бихи бу кинеге битигер урабыт, онны уан сылынан бу колорга көддөрө колора. Ким бага ханалагын, оголорга да бул бата ким багалак келе манна бихи багатын сурен баран урар. Бихене бу фонда ханды тытылы бат, олихин манна жерде хранис гынар, кимде маны тыппат. Олон қығығын көрсе, намылуғығыр қырадағын күстуға ден бастың мастердар анды дүтаға бұстап қалар тұрды. Мұны Россия рас мұнлығыттан, Японияттан, Индонезияттан, Америка қолбұқта, Штаттырыттан, Австралияттан, Францияттан. Мұны тәне Россия құдығынықтарын, онына сұрналыстарын сөйігіншілейіне. Республика культуратын үтілі әулігітті естеннен Анна Зверева авторская сколатын өрінәтчілері аян тағарбыт үлелері тұрды. Сақа ейін аңды үйді түлгетер тағарбыт Анна Зверева өлетін қайысқата кең, бір жұғынақ сетейтінен Америка құлбұқтақ штаттырын. Естественный историяға музейі кене үккен оғығына тұлыған бәйтін коллекция тәркелер бүті болар. Кенеке сүйісіл ұстата түмел Азия дұйдыларыттан үкке әрі экспонаты атылас бұта білдер. Самый тон солдата дембар, бо хакельбит гаджеттер, маны гаджеттер, Франциятан, Индонезияттан, Кореяттан, Японияттан, Америкаттан, үлелері олақ бәлер көрілері, онына бұл бейіні кітті тәннен көрілері көремен ажы тоғаста қым дейін бір. Онына әлбәққа өрін еқтерін сөп, құлыры бұл ұлыған бұстапкаға күтінділар Мирнеттен Ульяна Миронова, онына намтан бастың естеннен Әме Мария Сыремятникова. Отын жүкускайға әдір құдығынек Мирар Гунова бұстап қатарылынна жон кен көрейтер тұрбұт үлелерін аптар Непалға арт тұр кемігер айын рат түгірін ұрбұт. Мұны бұд өйді керес ердерін ұлықтуақ жонын сәргетен қайаларын ұрата илғатын сәргей көрек қойып.
Кайы биенсла спорт барыгыгар эдердерге бокса турнира баратурар күрәктәһи Советский Союз народтар икерларына спортун мастеры Сергей Самойловка ананар. Мана уон агы сулустан сүйсүрбе спортсменкаттар күрәктәһи бүген төрдүс күне. Финалга туттан тақса кытта чаас бытыттан бастыңнары талыхтырай тени тәңе түмүк республика үрнәчләрен спартакиадатын комплексный зачетугар уна сағасырын народтарын хетти сонютугар кирега. Оты бүгін тіп егер өт, кетенше төт сылағы олырманына көрім барамыд. Уже отбор дети Азии жоғалынар бағайынғатта. Оны олы олыры уже бейлі бұд. Оны кетенше бестер бейтен өмей қалпамыд. Тайын қаян ұрыскортиген амыд. Уже келер-келер аңыларға, первенстуаларға уже бейі білім болықтақ бұд. Оны республика бақпасы кеместіна алықтақ бұдден бағыра бұдатты. Сонтар әлге етегер қаңды болбатақ түген тосқойды ағалақ ол үрің тұнда қығы қауаз масыны оны мотоцикл қағайыннан болылыр. Нүргияны Харчасова алғыр. Әлгейі ұғығын сұлыстары уас масыына онна мотоцикл ұланнар олоқпут бір үтуе белаға дейлілер. Сабылсаңа 2-тіхінші 19 сыллағы темір көлілер павлафтар ұхайбаларғар қағайыннан тұралдар. Оғаджамын тұстыр әдім. Республика ғайын жолақалы бір іспіт. Мәнді ұлған бір іспі ұдайтын тұн. Ахараманам мәнді ұлған бір іске күрақты әмін бәйім дөлді бөл әді. Бәйбі дұлаттыр бір спонсордандыр. Мәнді үші өзікке тексерінде ханаватам. Қылым үшіте 9 бедірен кері біріттен тұстан мүн бәйбі дөлді бұча қандықтық қойбеді олар. Мен өтті бәрші көрді бұғылақ. Қапсағай түхілгетігер кіл түгенінен күйіні сетіспет уаллағыға төрі тәлге әйелер, күрекқа барыдағаны олықтағы олаттар күтінділер, тыңағындақ керсейлер, көрәтчілер сүргелерін көтіпті. Мұңытур күйілақтар біристерін әлгейі бастықы фотографа қапсағай фаната Пётр Уаров оғылыра тұруардылар. Ағалара сеттон сағығар анаммыт күрехе бұқабары дие кергенінен жокускайттан келін көрділер. Би ага вот бейте спортсмен, боксер бейте хедде. Оно спортка ухуяр би не бар тен крадак бейте тустунан оно манан хедде бейте даже хачи толяни хедде тогу на фото мен бар бейте тиен энтузиаз фанат по спортсмен. Оно би испу элгей халбта ара ишу еден аналах. Элгей халын ден оган элгей жонгар еден. Оно тогу бутатан юрдюбит жонларим бердилер. Бұқұрдық павлафтар жекергеттерігер үрің тұнағы ғық үйелерге ұнынылы бат түгені бәліқті әті. Нүргияны Харчасова, Ярослав Филиппов, Сақа телевидениеті, Сұнтар. Мұчастағы соның мұтетеніне көрсе қадері.